Mother. Au. Eg drap Bui. Never mind. Brast. Skeyt jú ikki eina ferð. Eg haldi bara brast hana. Eg brendi hana. Vilja. Fyri at redda mær. Ja. So rann stemma plutselig. Ja. Ja. Ah. Let's see it, okay. That's what I'm talking about. Hey, check it out, man. That's what I'm talking about. That's some Midnight Riders. Midnight Riders. I heard 'em. Any good? Hell yeah. I got all their albums. Even their new stuff that ain't no good. Best light show in the business, though. Yeah, I saw 'em at '07. Front row center. Lost my eyebrows. What? What? Hvat segði hann? I knew this guy who was trying to set the world record on staying on a Ferris wheel. He'd been up there. Yeah, takk, coach. Okay. Looks abandoned. Reloading. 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 Hvussu tekur zombie? Vit eru øll til Carnival zombie, ne? Ikki nógv. Reloading. Oh. Pipe bomb. Boom. Hvat er gott fyri? Eg trúði, holy shit. Hvar er hann? Hvar er hann? Don't worry, eg reddi tær, viss nakað. Enda bara við eg bleiv tikin, ha? Reloading. Nei. Reloading. Her er ein coupon. Reload. Face off. Face. I'm gonna grab some frag rounds. Frag rounds? Yep. Grenade launcher. Oh, yeah, shoot. For sure. For sure. Give me. Yes. Kanska tú spælir upp á ein tank yvir luxury? Eg skal bara sláa runt í sånn her lítið business, ne? Ok. We got a charger. Niðri! Nei. Á, ja. Oops. Sindur betri vápn her. Ah, next kick er tað. Tað er bara pew, pew. Ah! Be careful. Reloading. I'm grabbing the molly. Ooh, hooks. Negative. Fuck up. Whoa. Reloading. Pipe bomb here. All right. Hey, I'm reloading. Reloading. Gotta find me some real food. Her er vápn, shotgun, bara tað. Hvat hetur hesin bøssi? Tú ert so redd. Helst við explosive ammo. Woo! Eg eri ikki tað. Pretty shit, nossa navn. Eg síggi langt niður. Eg eri so død. Holy Damn. Damn! Eg eri so død. Yeah. Altso, hetta er boomer. Hvar? Eg skjóti onkustaðni, eg skal Don't worry, eg rakti hann. Damn it. Rakti hann ikki. What the Don't worry, coach. I'm sorry. Hann gongur her yvir nú. Langt har yvir. Run back from pussy. Tell him. Mamma, mamma. Prestan, Help me! Vil eg drepa hana? Come on now. You'll be all right. Er tað? Okay. All right, I can do this. I can do this. Don't worry. Reloading. Nick. Kjappri, eg skjóti ikki. Hvat er móti til Nick? Nick. So er tað sjálva. Tað er tað. Hey, pizza. Tað var. Hvar, hvar, hvar? Hold on. God damn it. Quit fussing and let me heal you. Eg stikki her fyri. Ah! Ikki stikka meg. Fríði. Ja. Eg kemur. I am the man. Holy shit! Reloading. You're shooting. Your mom. Yes. Vit eru aftur. Get this fucking thing off me! Hello, man. Eg veit hvat við. Ja, hann doyði. Shit. Cup. Two women, one cup. Eg skal taka gjøgnum hurðina. Seriously. Woohoo! Flamethrower. Reloading. Yeah. Okay. Reloading. Charge. Eg avgjørdi charge, hann dámar. Yeah. Shit, that was. That'll hold me. Free. Hold on now. Ah, shit, nú eri eg ikki. Ah, coach! Coach, akkurát. Free, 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 free. Genialur, ja? Ok, tú misti lívið, men Spitter. Spitter! Oj, niður. Hon vil ikki prøva meg taste of victory. Hetta er genialt, Free. Kom, kom, kom. Free, flýti! Eg skeyt ein zombie, tað er bara bein eftir. Tað er ikki, tað er bara bein. Hey, Gabriel. No! Nei! Get away from him! Hey, no. Levi, rest up nú. Bíða, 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 lat koma. Skjót, skjót, skjót. Ow, what the fuck? Die. Oj. Hey, I'm reloading. What? Ikki meg! Hann chargar ongantíð normal. Sucker. Karma charger. Hvat faen er tað? Oh shit, tað er nú. Everybody grab a weapon. Eg veit ikki hvat tað er. Tú fremst. Áh. Hann kemur! Nei. Nei. Nei, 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 nei. Ok. Kasta pipe bomb, so bresta okkurt. Ok. Jú. Reloading. Hann fleyg. What the? Sorry, dude. Wow, vit raktu tað. Eg sá tað ikki. Ok, eg taki AK. Ah, skegg. Woohoo! Get ready to run, I'm hitting it. Here they come. Eg vil gjarna koma uppí, men kann ikki. Stop it. Damn it. Takk fyri, Tango. Anda. Eg veit, skal bara. Holy shit! What the fuck? Wait! Fram, eg skeyt hana. Eg kann ikki. Hvat hendi? Tú ert bara ung. Eg royni, coach. Get away from me! Yeah, best tidspunkt ever. Ja, tað er heilagur. Skít í at eg renni. Ah, knekk seg, babe! Taste it! Some bastard. Ah, tað brast nakað skrellispann fyri okkum. Gotta reload! Hvat meinar tú, skrellispann fyri okkum? Everybody into the tunnel above. Tunnel above. Ah, shit. Come on, y'all, get inside! Going as fast as I can. Tað var so Back, I'm gonna heal. Gay. And that is how you do. First aid here. First aid. First aid kit here.